Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Usiku wa leo unu rihundru ye bahati, après mezi shenda ya mbwana yahe daula ya haki, hama ndeheli le dzina ikao lirenge ye mbwana inu, ngasina mezi shenda, randzi ye président wahe Appel de Marseille ikao hapvaha hasa rendeha président wahe daula ya haki, président d'honneur wahe daula ya haki. Riono aula ukana emfumbili idjao mwezi 19 ya janvier, ngarendao wandru wa Azali hau le janvier, hama ndeheli wandru kwamba ngwendao harumwa uchaguzi, ili ambweseye leo ndo handani wandzo walauze, waonese ye dunia uka pvala ye sirikali yahawo ila sirikali ikao nge légitime, batsa yo ngandzo iri organiser vote. Riono aula ridje rihadisi ndasi na président militaire, ikao ngamumdjuwao. Assalamu alaikum, monsieur le président. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Rikandza ridjuwe eze fikira zaho ne ze nyitsaguzi ikao ngazilindwao zifanyishihe ye mfumbili mwezi 19 wa mwezi wa janvier wa mwaha 2020. Marahaba. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Washilizi watukufu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Haizo, kabla rahame djandjia harumwa ye mada yahe le suala wanuzisa, ngamrengao bahati nyi tukufu inu, hau wonesa mbapvi ntiti omwando wa hezi ndrongoo zinu. Randzi le 24 mars, haina mkomori ngudjuwe zadjiri. Apvo tsina uhoma apvo hakuu, mana iyo kapvatsi mndru ulo mdjeni wahazo. Sha mndru opvalwa hangu mimi. Ngudo usiku, naona Faisal, Muti na Nasser, lera ndzima wabalwa ndakandani wafumwa, emaso ya ele djelo wilo, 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 eyatowe amri wa lwaze ndrongoo zinu, Athumani Azali, na enge balini nguzino, omo wahangu udanganyiha, tsirenge initiative ya udjandjia harumwa ye Appel de Marseille. Mwenyezi Mungu hakusudia wa Marseille, hawontsi pia, ha mhuu, ha mtiti, ha mwanamshe, ha mwanamme, wamba niwatrende harumwa ye Appel de Marseille. Tsiwatrendea, ho djumwa bwana iyo. Na udo siku na leo ndja shadje. Sha kabla ya uredjei, tsi wamba tsi duya zale suala laho. Yo wadjibu, nipveshele marahaba wandru ikao ndo randise bwana inu pvadzima. Ro walo na mo, ro walo wawade walo mo lapitali, ro wahafa, ba mndru yahafa ngudjo ushukuriwa. Na warendelea wata mpaka ndapvaha inu, Hauka nadjo ka intsi mbwana ntiti ya mezi shenda. Ngapvo appel wiyo, ngapvo wadzadze wa baraka wa Marseille, ngapvo maraya wao, kwandro suku ula na leo inu, kabla djeri waswili le 3 novembre, téléphone, na dépense, na mpango, na wandru, na ulahiki wandru, na ulahiki wandru wakaula, hamwa ze ntsanantsa zahe Ulaya, wedja Marseille pvanu, wandru wakaurengwa, na wandru wakaurisaidia, na wandru wa, zazo pia zikawenda, hata dje waswili le 3 novembre, yapvo apvo ngasa le 16 janvier, yapvo iyo mezi mili, hau mwezi naya, ndo Wakomori wakaudjihundra pvadzima, wasaidie ze hazi izo zontsi pia, sha pvo ngapvo wandru wakaudjitolea, ha mali, ha nvuu, ha fikira, wandru wao ngamwapveshelo marahaba, na uwaombea utukufu, na uwaombea ushindzi. Kabla ya ulawa iho, na ushukuria e Facebook FM, yatrendelwa ne mwana hangu Abdallah, ne mwananya Ali Abdu Mkuba, ne mwananya Ubeidi, haka wandru wontsi wafanya hazi nkuu, hodjumwa ze ndrongoo zinu, hata dje waswili le 3 novembre. Hawaswili le 3 novembre. Ngampveshelo marahaba tsena, yatsona mpaka, yahe makandida pia, ntsufumbwa wewe, ntsina ushinda ntsidjo diwaza mdzima apvo, tsidjo unda na lawama, ikao ndo wakaushangiria le shezo boneso, rakaulifanya le 3 novembre, ili rionese Athumani Azali, uko Wakomori, ngwaona utukivu wahe ezi yahahe. Wazonesa, ha udjisa, ha utukufu, waonesa ulemwengu kamili, huka ngwaona utukivu wahe mndru ola. Ikao ula nizo suku uwo, izidi unika uwezo, unika sura ndjema, e diaspora kamili ilo harumwa ulemwengu. Ikao uzidi uhundra nvuu, na uhundra na suraya, hele shezo boneso, ikao ngadjo hamba majlisi, yakaufenyiha, le 3 novembre, haina mndru yasaidia fikira, haina mndru yasaidia nvuu, haina mndru yasaidia, kadhalika wasaidia mali. Wandru wontsi pia, ngamwapveshelo marahaba, na uwashukuria, hauka, à partir ya 2000, ngadjo kandisa mada nyindji pvatsina. Ipvenge lazima hu, ripveshe marahaba pia, sha toujours wadzadze wa Marseille, kwatsudjo udiwazilwa, na ya haina pvahanu pvalo Mkomori, ikao ngushangirio, omtolwa, ha igozi, sha akili, wa Athumani udjumwa ye ezi yahahe, udjumwa le djavi lahe, haina mndru ikao ngumsaidio fikira, wendezao, ngamwapveshelo marahaba, mana wafanya hazi zenda mno, hata dje waswili, e tarehi ya leo inu. Wetsina udiwaza, wana hatru, walo Senegal, ikao ngwaendeleao ne congrès yahao, yalazimu dje ifanyishihe le 7 ne le 8 février, ho mdjini Dakar, harumwa entsi ya Senegal. Ngariwaombeo bahati ndjema na ushindzi, eka Mungu apvendze. Rikandza ridjuwe haukana, na ndeli ridjuwao, haukana ngaridjuwa ukana mfumbili djao, kinishiha hau pvaorganizewa uchaguzi wahusu e mawakala wahe mabavu, ikao irendeha hapvaha rishia discours ya Abdallah Abdou Hassan Agwa yaonesa, rikandza ridjuwe ye fikira yahaho, we président ikao ngaridjuwa ukana hufanya hazi hakuu, hau ngofanya hazi hakuu, ndawe, na radio mbali na mbali, na haina Mkomori, ngaridjuwa ukana haina Mkomori yabala fikira yadja ya uheleshea, wo huirenga he mihono yo mili, muitaraja, tende mana rawaswili pvanu. Yeze voti zaho ushao, ngofikiri namna hindri, Monsieur le Président? Yapvo mdjomba we kudja ilewa randzi. Ngena mbera eya hangu. Hauka kapvatsi voti. Ila nomination. Hauka voti, wo urengwa wola na woyi watsofikira ndzima, wadja watsaunda pvadzima, wo Wakomori nde watsaweze fikira eza ndo bizo warengao. Mathalani, ndapve mwana hangu Abdallah Hassan, udjeledza Abdallah ko. yatowe fikira, pvangu nitowe yahangu, wandru wangalie nda yo rirengao. No tsi namna ziliyo. Donc, apvo le djana la vote nalilawe. Narambe ya nomination. Yeze ya nomination, Athumani Azali, nele djavi lahe, wandzo wazifanye, mufikiridje, ele suala kalazimu idje. Ye fikira, amdhani, Abdallah hatru président, Abdallah, wahe ushababi daula haki, hatru wandru ndziani. Hauka pvanu ntsi nda ila, yakandza mndru mdzima. Sha pvanu wanu, wandru kao ngwatolwao ne mabavu yahao, ne ze ntsi zahao. Au he mabavu yahao. Abdallah zo nisa ndrondrondro. Uka haina candidat, natsowanila le bavu lahahe. Hawadhukuru pvala. Apvo sehemu yahangu, ndo mwendjezeza wa udjoka hadiwaza. Ritsemvu zila yahamba yeye. Uka Mitsamihuli. Hamba Archimède. No wandru wa Kampanyari. Apvo pvangwe mndru kaza Yusufi Saidi. Ntsaweni. Ntsaweni. No. Ka Yusufi Saidi, yadjuhe, yangale Archimède. Na Kampanyari, mi tsina mano wandru wa Kampanyari, Archimède na Kampanyari, hauka Kampanyari ngeye, wese ni mwandishe kiyaliyo, hauka izo yafanya nge wayadziwa, kareke ulo na monge. Baika wa, le wendo lazimu wadjibu, eza hundra Mutwi na Salimu. Leo ndo ridjo kandza ridjoka e Mitsamihuli. Leo ndo lazimu wafanye mahakama yahao leo, mfumbili inu. Ika wazibalilia, yawaonese mahakama ya Mutwi, ne mwananya. Djeli kuwa Ndzuwani, ne Mbadjini kamili, ne hususwan ne Nguongo. Leo ndo lazimu wafanye mahakama ya Feswali. Awa mrongozi wa Dembeni, na wa Uziwani, haka Feswali mbaba he Mziwani, mdzadze he Mdembeni, leo ndo haka ulazimu wadjunduwe mahakama yahe. Haka leo zamu iwadjiliya. Idjiliya, ika ngasi ntsi mwasho mule wale bwana Mabdu Swaifu. Sheka, hamrongoa le dzina la o rais, président d'honneur, wahe daula uhaki. Hauka Issa Abdallah, sha mi président d'honneur. Yapvo, mrongoze mwanama, Abdu Swaifu. Ukaya, wangazidja wamba ukaya, mwana utsina uvu, ya wironya. Nane mwana mshe wahe, mwanamshe wahe, Ismaila Msaidiye. Nano wananya wa wandru ngapvo, ndi mwana hangu, député, Mofu. Ikao naishelea izo yambia Kiki. Ka, naishelea izo yambia Kiki à l'Assemblée. Yaishelea izo yambia Azali, Athumani Azali à l'Assemblée. Kamba yeye yafanye gueule, gueule kifarantsa, yomba ililao. Mfarantsa kama baka, ferme ta gueule, yapvo ika ngena mzinga djo hulema. No hawambe wa ferme ta gueule. Donc na warépondre leo. Kana udjo wambe wa ferme ta gueule ya bule wadje nkurani. Sha pvo wamba nkurani, façon de parler, ya wabule wadje Nguongwe, mana ola katsi mkurani, ola wahe Nguongwe kamili. Wahe Mbadjini adjolo ya. Yaonese, yapvo, ngapvo Hashimu Assadi Hassani. Mbaba hafanya geste ya kinduduhazi, apvo pvanu ndo wone Hashimu. No wananya wamdunga. Fumbuni, endi izo e Fumbuni mwini kabelu hayeshe, ila nde ya ifanye piscine, ya Azali ndo ya ilea. Hawe Fumbuni ila ya Komori kamili. Apvo pvanu wandru wandzo wanomewa wanu, e madirecteur wanu, kwantsi madéputé, wanu madirecteur, hauka directeur ndo ko unomewa. E madirecteur wanu, ndo wadjoka utsongeza maudu ridjuwe e ndopvi au ndopvi. Madhwamana, mwavotewa harumwa mabavu yahatru pia. Djana, mwandzo mdje mvotewa maudu harumwa daula ya haki. Na mwonese utukivu wanyu leo, ntsufubwa madzina. Ntsiyo bwatiliwaza, mdzima tso takari, uka katsuhenda, ntsuwana bali djavumbulwa. Ha? Ngamdjo hamba uka, Wambadjini kamili ngamdjidjuwao. Randzi Pidjani hata dje wasuli Makolani, mdjudjuwa manga. Ngamdjidjuwao. Mtsike mabula mwandze nyontsi. Ala kulli hali. Ala kulli hali. E Mbude kamili ngamdjidjuwao. E Itsandra kamili ngamdjidjuwao. E Bambao kamili ngamdjidjuwao. Tsiswa mali bwana haeshe, na razida. E Hamahame kamili ngamdjidjuwao. E Mbwankuu kamili ngamdjidjuwao. Msufu badzina na djo tsi rantsi ola. Sha izo ndjo hamba mimi. En tant que rais wahe daula ya haki. E candidat djo kandza djali mumile maudu ngadjo mwona leo. Hauka kabla ya uka rais ngadjo ukena mdji, ukena ntsi, ukena bavu. Haini udjo bula le bavu lahe lindjilwa, yatsi telefona ndo amba pvanga namba wendeni. Ba mimi na Abdallah karidja paro ka makandida. Pvanu ridja rimsaidieni. Nyontsi pia ngamdjuwa uka tsambeza ni misabanu, ndo mtolwa roho wa wana wala. Halafu mhundre bahati, tsindjali mwe bwana, na mbera fanye mezi 10. Mwenyezi Mungu hamba kana mdhulumu mwanadamu mba hindru. Woyi tsi ndanyi, tsi ndo mamba ndami, wala tsi ndami, wala tsi ndanyi dima, wala tsi nda Appel de Marseille, wala tsi, woyi Mwenyezi Mungu heze mvula zila. Hapvo yamba kana mdhulumu mndru mba hindru. Donc, udjo kandza rimwimiliye, maudu, ngaridjo mwona leo. Apvo mdhwani, hanya kandza haelewe, haelewa. Apvaha inu, ngamrongozo wadzadze, no wababa, walo Komori, wazo wana, wahe daula wa haki. Na mbo wana ze radhi bo wadzadze. Na mbo wana ze radhi bo wababa. Na mbo wana ze radhi bo wadjomba. E ardhi ya Komori ne bo wana ze radhi. Hakao wana masimu na mtsala kwadjafa ngwao. Hakao wanadamu. Yautsi malaika Mwenyezi Mungu hayasisa. Wao wanadamu. Sha za tsonga ze simu zao za baka hata leo, uwatwania. Ndo uwatwania wadjitolea. Mwenyezi Mungu hadjaaliya. E hazi na raifanya, hasontsi. Wakati da mami ichi, hasontsi pia. Wandru wenda ula haki. Yanike djitihada ho wana wala. Mtsufubwa mdzima, na djodiwaza mdzima, ya djoredjei dingoni. Yaho wana wontsi pia, eka tsivumbua Abdallah na Muhamadi mwana porte-parole wahao, yapvo tsiwavumbua ho djimlifu hao. Nane secrétaire ngamhudjo le dzina, sha ntsuvumbua. Nane trésorier ngamhudjo le dzina, ndawo wana Mwenyezi Mungu hudjo mwaswilishani, ho handza he Rabbil Alamina. Ngamwanilio uwatwani, ngamwanilio ye daula ya haki, na mtuliliye, ba ye tarehi ngedjo mhukumuni, ngedjo mwandzihani. Katsamba ngedjo wanu hukuma, tsi mpaka hukumulwa hambi, hukuma yo hukumulwa ha ndjema. Ngamdjo ufenyiwa ye biographie hanyu, ye CV zanyu ngazidjo uka ndjema. Ngamrongozo wo wadzadze wazaya le jeshi. O wakati ya mndru nike mwana wasu ya udja. O wakati wa mndru nike mwana wasu ya udja. Wadzadze mlio Komori. Haina mndru narongoze mwana he jeshi. Haina mndru narongoze mwana he jeshi. Haukaya wawaziwa wa zihwi ziraru na madjana. E population ya Komori kwatsi zihwi ziraru na madjana, wo mdji mdzima. Usiku wa leo inu, ngarambia wana hatru majeshi. Ne mabani hatru majeshi walo yapvo. Kakarina usamihi safara leo inu. Aljuruhu kiswaswa, karina usamihi. Apvo pvanga mndru ngwaheledza na o raisi, karina usamihi. Haini mwana udjo udhuriwa. Rishinde rilambwa ye jeshi ya mumuzulu. Yapvo ye jeshi wo ngena mdrumshe, yapvo ye jeshi wo ngena mwana, yapvo ye jeshi wo ngena mdzadze, yapvo ye jeshi wo ngena mwana mshe wahahe, yapvo ye jeshi wo ngena famille. Walo iho. Ngwena famille walo hunu. Na mi ngamwambe hele djala ho raisi. Ika o raisi unu tsile tsinikiwao no wa Marseille. Mahakama ya manga, yenadi mndru hufa raedjesa. Enquête yo hunu, enquête zo pvisa maha 80. Djumwa utsofanyiwa. Hata mndru yadjulwa, epve ngapvo ngarimwambiaoni. Ngarimwambiaoni uka, nyontsi pia ngarimdjuwaoni. Nyontsi pia ngaridjuwa ze famille zahanyu. O wakati wa ladhimu ridjulane, urirambulane usaudja. O sayi, o waswe wotsi kaunika, o wadzadze na wala. Ngamwambo ze famille zilo hunu. Zahe daula uhaki. Hauka haina mndru hahe diaspora unge amwe daula uhaki. Haina mndru napare mwanahe djeshi yamwambiye uka yewe. ولا تلوموني ولوموا أنفسكم. Yewe. Kapvana kalikali litsohutswa. Haina mndru napare mwanahe yamwambiye. Haina mndru napare mwana mmahe yamwambiye. Haina mndru napare mwandzani wahe yamwambiye. Haina mndru napare mwana mshe wahe yamwambiye. كلكم راع وكل راع مسؤول عن رعيته. Haina mndru ye dhwamana, na maudu ntsu ya kiyama mndru usiwe dhwamana hahe. Ye kiyama ya mwanadamu nde sa yahimiliwa, yahimisizwa omzinga. Epve nge ngarimwambiaoni, ka haina mndru napare mndru zahe, djeshi. Yamwambe ka hewe, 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 ba ngaridjulanao, ozo kula secrétaire général hazamba ndrongoo, uka ewe, mdrumshe procureur, ripvirana naye madjilisini, haka undja madjilisini, pvatsu rika uroha. Yapvo nde heli mlio pia, heli mdjuwa ze adresse zahatru, nde heli kwa ngaridjuwa eza hanyu pia. Ela wamake na uka ndzima. Belu amba ukaya, namtowe roho, neze voti zipvire, neze yani menace yo zipvire. Basi ngariambiyo Belu kaye roho kena uka ndzima. Haina idjo ulawa iho yotsolawa hunu. Eko wakoza iho wararu, apvo wadjo koza hunu wararu. Eko wakoza iho wane, apvo wadjo koza hunu wane. Ngariwamba o Belu. Ngodjuwo ze famille zaho mahala zilio Paris. Hamwe pale za Paris, kwezi tsondo ndondo. Haina mndru hunu udjulwa. Ngarihwambiyao, kahutowe amri ila Ndzuwani. En tant que dhwamana wa le jeshi la haki na utowa dhulma. Kayo nde isimu yahe le jeshi ilo. Le jeshi ilo isimu yahalo nde le jeshi la haki na utowa dhulma. Waho ngwandzo ulibadilishe. Like jeshi la udhwalimu na utiya dhulma. Ngwandzo wabadilishe. Ebe nge apvo rikontsi waone. Ewa kubali wake jeshi la haki na utowa dhulma. Haungu rangu nde tarehi ya mau ya 2000, ngwako jeshi la dhulma na utowa haki. Apvo dhwalimu ngudjo zi mlindiyao. Djeli ko kafiri ngudjo zi lipvwa zahe. Djeli ko mndru islamu ngudjo zi lipvwa zahe. Ebe nge, Abdou Ndeye Djensi sine ndrongoo. Nyi ndo muangaliyao, nyi ndo msaidiyao ze collage za ho wana hao, sha ze robo kume walipvwa uka nyo sha zifanye izo. Nyi ndo mdzihao, nyi ndo mwafanya we mashuhuli, nyi ndo mwapveha mo lapitali, na ngamwona hanyi atsupveha lapitali kutsofa hula, katsutundwa, kutsopvehwa Dubai hende afa pvo, lapitali ya Baore Dubai, hende afa pvo. Na muwapare, na muwapare, na mtafadhwali na ukana baraka, muwapare, muwambiye. Ba, katswandza pvatsihe damu harumwa entsi yahatru. Karitsu, ngarilaani utriya damu harumwa entsi yahatru. Sheka ni, djo handza kanga mwana mdjo kautriya, ikende ya Athumani ike bahi. Sha to wana haisi katsuwambiya duwambi, hauka wo mwana. Hwenda wabadilihe, ike dhwalimu ya wazaha lawa. Donc, katsomba wake, watriye damu masiwani, ipvenge ngamdru ndedjei, wanama, wandzani wangu, wahe diaspora. Haina mndru napare mwananya, mwandzani wahe, mbabahe, mwanamshe wahe, mwanahe, yamsomesa, yamwangaliyao, yamwangalilo mdrumshe, yadjokada yamloze maudu, yamwambe ka bunduki ne yantsi. Ka Komori, wandru kwado ho msiruni ufuma zenuni. Komori wanu kado ha msiru no fuma magondzi. Donc, bunduki izo wanikiwa, osiku wadjola wandru wontse wandzo walindjiye, wadje wazirumiye. Sha Mkomori na Mkomori, waka udo rumisha bunduki. Epvenge apvo haisa mdjo uzirumiya, apvo mdjo somesa, wo mdjuwa ubunduki nyinyiwo, kadhalika sirilo hunu, zifanyiwawo. Ngamdhwani kani yakandza elewe le suala linu, halelewa ndrondrondro, kiasi ya utosha. Apvaha inu, ngamrongozo owana amredjeyi, owana wahe daula haki. Haina mndru naswali ya subuhi djamaa, yasome Yasini yapahe. Mre bisimila, mre tawakali. Basha mdzima hwenda mbwani, naye hwenda yudja na hindru. Na mre bisimila mtawakali. Ba ngaso dingoni mwanyu. Ngaso dingoni mwanyu. Na haina kalima inu apvaha inu ngamwambo hele dzina laho o raisi wahe diaspora kambi. Uka ngaso dingoni mwanyu. Ngaso dingoni mwanyu, nanyi ngamdjo waswili, eka Mngu apvendze, ngamdjo henda ndro, mdje ndro, pvatsike mba harara tsoko yontsi, pvatsike mba tabu tsoko yontsi, be ardhwi yoyo yahanyu. Ye ardhwi yoyo yahanyu, ye ardhwi ya Komori ketsulinda wandru katsi ndanyi. Wakati wa Bob Denard usa upviri. Wakati wa Bob Denard usa upviri. Sha ngapvo mna mbuku ndjo mtravana. Mnyezi Mngu namrehemu amlaze pvadjema Ahmed Abdallah. Hakawa hatowe mali yahe, hareke ma mercenaires, wadja hatowe yezi yatsuka uyandza. Wananya wanyu ndo ezi ngwana ze mali zahao, ngwaziho yapvo wafenyizo. Yezi ke yapvo. Maskini, Mngu namrehemu Ahmed Abdallah. Yezi la nde hangu, naka uyandza. Sha pvo yatsuka uyandza, hatowa ze mali zahe no ilawe. Wanu hantsi ze mali zahao ne ezi, hale ezi ilawe. Ngedjo ulawa watso loka na baraka. Namnambiye, ngedjo ka ulawa. Wakaba ne tarehi wiyo ne kosomesa wandru, mwonezo Ahmed Abdallah afanya, hatowe mali yahe. No yezi ilawe. Uloka na baraka. Wo mna mbuku na zoka zali mtriye, lilire shelezane, parce que فذكر إن الذكرى تنفع المؤمنين. Apvaha ngarendao harimwa ele kalima la ubaya, la mwiso, ngamdjo redjeyi pvanu tsena emfumbili pvwa masihu, djeriferesheane, eka Mngu arihantsi na mwata iyo, eka Mngu apvendze. Apvasa inu, ngamrongozo. Hasontsi piya, nari encourage owananyasi walio Komori. Haina mndru arenge telefoni yahe, yapare mwananya, yapare mdjini, yapare jirani, yapare mwandzani, rielewane funvu dzima bahi. Ba ilo la, ba omrongo uwo, omrongo wa Kimbadjini. Enyi omwedja soho mwedja nehe nabwe. Enyi omwedja soho mwedja nehe nabwe. Enyi omwedja soho mwedja nehe nabwe. Haina mndru atsoka dene mwananya. Haina isiyo ka ufanyisha piya msuzidjuwa, wazidjuwa ndo walo Komori. Apvo tsina ka uzindjiya. Sha ndo tsoka ngamweshelezani babi yoka, enyi omwedja soho mwedja nehe nabwe. Na hweshelezana tsena. Ka e raisi wahe daula, waho shababi daula wa haki, hamba ka usiku wa maudu, wandru wake djuma womba ze dua. Apvo narizandisa randzi leo pvo masihu. Narizandisa rangu leo pvo masihu. Rike djuma hombeana ze dua. Mnyezi Mngu arinike taufiki. Mnyezi Mngu arinike kheri. Ngamrongozo wanama, wastaarabu. Ro wana hangu, ro wana wanawashe, ro wandru waduhazi, heze janibu piya. O wakati wa pula uhisa apvaha inu. Zintsu ndraru zinu karitsi wa pula. Leo yahowa, mratsi nipara na pvanu ngoza plan. Haini mndru napare famiyi yahe. Haini ulo na plan na itekeleze hula apvaha inu. Emfumbili, mfumbili djo dunga zidjao, djeri ona narifanye bila heza djini, heza mkini shiha. Piya. Sha ze plan zihisa. Yo nde yanitsongeza kwa wakati usiku wa leo unu kamili, ndjarenga telefoni ya pvondze. Hapvaha sa zihisa plat. Ze plat zihisa, leo ya huwa kapvana plat. Ebu djo kandza nipare, na nipare, eka ngwandzo nise telefoni ya mndru ulo Komori, yandzo yamsaidie fikira, yamsaidie mba hindru, yamsaidie ndrongo, ba izo nde zitsaho wapvaha yo. Sha pvaha ze plat sa zihisa. Naripvo wana ze radhi hasontsi pia, narombe Komori dua, naritsidiwaze, e dua ya hamba, rifanye hasontsi pia, tsi ndo walo Komori bahi, sha na nasi rilo hunu, riale mandza, ba Mnyezi Mungu ngudjo rilipva, ohandza ya Rabbi Alamina. Pvo yasaidia we madhwalimu, kadhalika sisi riwanilea we daula wa haki. Na ubushiria, owa Komori pia, ngamwabushiriwo kheri na baraka, وما توفيقي إلا بالله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Daula wa haki, daula haki, daula haki, daula haki, insha Allah. Ye hafla ya leo, ndani ze collectif zahe Komori zilo harumwa dunia mafi. Excellence, Rauti Kentsi, monsieur militaire, Rauti Kentsi. Hima rangu 2008, ngamdjo towa ruhusa yaho ya ukantsi. Excellence, monsieur militaire, président du collectif de Marseille, ngamumonao, kana udja ukantsi, tsi mpaka nyadza zahe, mpwe gelegele na kotsi. Yo nde fatara ka uba mgo hazulishe, ne dhwamana ho wa Komori ya leo kamwe wabe. Bismillah wa ukantsi, monsieur le président. Bahi watoka hayasa na fidjo na miguguma. Miguguma mambo inyana bale wakati unya. Shela nde furaha ya raisi wa ntsi yao. Uka raisi mdjoka indro ya stahiki. Eke kamdja ka miguguma, waro kwa tutu maluka kwa liya raisi. Marhaba.